Nggak usah beli lagi, kita bikin sendiri aja. Yupi KW tanpa gula, cocok banget buat cemilan si kecil. Bikinnya super gampang, 4 bahan aja. Jus mangga kita saring ya, habis itu kita masukkan air dan juga kita kasih gelatin. Aduk yang rata, masak sampai mendidih, matikan kompor, baru kita kasih madu. Aduk rata lagi, lalu kita tuangkan ke dalam cetakan silikon kecil-kecil gini. Bebas ya bentuknya, mau bunga, dino, atau apapun, lalu diamkan 5 jam. Setelah 5 jam dia mengeras, ini udah siap dikonsumsi ya, masih kecil. Yuk cobain bikin juga moms.